Dites adieu au ronflement et à l'apnée du sommeil avec ce remède naturel. La ronchopathie ou ronflement est le son désagréable qui se produit à la suite d'une obstruction des voies respiratoires. Ce qui inquiète le plus les personnes qui souffrent de ce problème, c'est qu'elles souffrent aussi d'apnée obstructive du sommeil, une affection dangereuse qui est caractérisée par de courts intervalles d'absence de respiration durant la période de repos. L'obstruction peut provenir d'un problème physique, mais également de pathologies infectieuses ou de réactions allergiques. Le problème, c'est qu'en plus d'interrompre le sommeil des autres, ce son peut altérer le repos en lui-même et conduire à l'insomnie. Nous pouvons tous souffrir de cette condition à un moment donné, mais certaines personnes en souffrent de manière récurrente. Heureusement, il existe des méthodes et des conseils pour les éviter et avoir une meilleure qualité de sommeil. Découvrez-les. Pourquoi les ronflements se produisent-ils? Les ronflements apparaissent quand la langue, la gorge supérieure, le palais et l'uvule vibrent contre les amygdales et les ganglions. Cette vibration se produit quand le flux de l'air accélère au moment d'entrer dans les poumons, pour bien les alimenter. Le surpoids, les affections respiratoires et la position du corps pendant la nuit sont des facteurs qui élèvent les risques de ronflement. De la même manière, la consommation d'alcool, de tabac et de somnifères peut détendre les muscles du pharynx et aggraver les ronflements. Dans les cas les plus lourds, cela peut être dû à une malformation connue sous le nom de polypose nasale, caractérisée par une déviation de la cloison nasale. Comment les ronflements affectent-ils la santé? Même s'ils sont très gênants et qu'ils peuvent être produits par une affection pulmonaire, les ronflements ne sont que rarement un problème direct pour la santé. Leur intensité peut varier, mais parfois, ils sont si forts qu'ils empêchent de trouver le sommeil et il a été démontré qu'ils peuvent diminuer la qualité de vie des couples. Dans le cas du syndrome d'apnée obstructive du sommeil, une interruption de la respiration de 10 secondes maximum, peut se produire. Selon les études réalisées, entre 15 et 20 des accidents de voiture pourraient être en lien avec la fatigue. Comment arrêter de ronfler avec un remède naturel? L'excès de production de morve et l'inflammation des tissus nasaux sont des causes potentielles des ronflements. Les décongestionnants conventionnels aident à les contrôler mais on peut aussi compter sur des options naturelles. Ici, nous vous proposons un jus naturel chargé en antioxydants et en nutriments qui nettoient les sinus nasaux et les voies respiratoires. Il est très facile à préparer et il vous servira également à élever votre qualité de sommeil. Remède naturel pour combattre les ronflements et l'apnée du sommeil. Le citron, le gingembre et la carotte sont riches en nutriments essentiels qui dégagent les poumons et le nez. Leur consommation régulière réduit la fréquence des ronflements et augmente la réponse immunitaire pour lutter contre les virus et les bactéries. Ingrédients. 1 bar/4 de citron frais. 1 morceau de gingembre. 2 pommes. 2 carottes. 1 verre d'eau, 200 ml. Préparation. Lavez et désinfectez tous les ingrédients avant de réaliser la préparation. Ensuite, découpez-les et mettez-les dans le verre du mixeur.
Ajoutez un verre d'eau et mixez le tout pendant quelques instants. Une fois que vous avez obtenu une boisson homogène et sans grumeaux, buvez-la. Mode de consommation. Consommez un verre de cette boisson 2 heures avant de vous coucher. Si le goût est trop fort, vous pouvez la sucrer avec une cuillerée de miel. Quelles sont les propriétés de ce remède? Au vu des aliments que l'on utilise, ce jus naturel est une boisson aux effets antibiotiques, anti-inflammatoires et analgésiques qui sont excellents pour soulager la congestion nasale et l'irritation de la gorge. Les niveaux d'acidité du citron aident à briser la morve et favorisent l'élimination des toxines qui s'accumulent dans les poumons. Ils contiennent aussi de la vitamine A, un nutriment qui est compatible avec les membranes muqueuses du nez et de la bouche. Ces effets sont augmentés grâce à leur haute teneur en vitamine C et E, 2 antioxydants en lien avec la prévention des infections respiratoires et le cancer. Vous souffrez toujours des ronflements? Commencez à consommer ce remède naturel et améliorez vos habitudes de vie pour prévenir ce phénomène.